Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasoulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Parmi bann leson ki nou gagne, se ki mwa, antan ki enn paran ki ena plizier zanfan, antan ki enn imin, insan, li posib mo pans ver enn plis ki bann lezot. E sa, kone li pou remarkab. Mem kantite ou pou rod kasiet li. Li kapav enn garson, li kapav enn fiy. Vedir ou ena trwa tifi, enn sel garson, oubien ou ena trwa garson, enn sel tifi. Li kapav sa ki dernie la, li kapav sa ki premie la. Vedir li pa enn kiksoz ki fix sa. Pa panse tou dimoun oblize kontan zot dernie zanfan. Pa neseser. Ena pli kontan zot premie zanfan. Me sa ki avek nou, se kwa? Se sa kiksoz la, kone li pa pou res kase. Ou pe panse, ou pe kasiet li. Me li kapav vinn flagran. Me dan sa flagran la, aster, si oumem ou amenn li okler, pa tou letan kriy ar sa gran la. Lakoz to pa kone li tipti, to pa kone li tipti, to bizin donn li, les li zwe avan, li tipti, sa kiksoz la, li pou amenn problem ant bann frer ser la dan lavenir. Lexanp, pou bann frer de Youssouf, alayhi salam, dir, sertennman Youssouf ahabbu ila abina minna. Li pli et eme opre de nou papa ki nou. Donk, sa kiksoz la, kouma inn vini alor? Fodre enn kiksoz ki zot pe temwagne. E san okenn dout, ou ena enn garson kouma Youssouf alayhi salam dan ou lakaz, malgre ki ou enn profet e nou pa konn pli devan ki pou arive, avek so bann karakter, nou kapav dir exanpler, ou pou ena enn ti latasman plis. Si sa latasman la inn vinn par bon konportman d'enn zanfan, imazinn nou aster, nou latasman pou enn zanfan inn vinn par lot kiksoz mondenn. Ki kalite bann lezot frer ser la pou santi sa? Ou kapav arive ou pans ver enn ladan. Me selman kan il s'agit de tou bann kiksoz ki ou pou done, et zis anver tou zanfan. Pa dir, non, twa to gran, twa to pou konpran. Pena personn konpran kan vinn lor dounia. Kan pe donn dounia, pena personn ki konpran. Donk, se parmi bann kiksoz ki nou bizin fer bien atansion antan ki enn paran. Se kwa? Se ki fodre pa nou inzis dan done. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan tou so bann zanfan, li osi li ti kontan Fatima radiyallahu anha plis. Me selman, kan li ti pe asize avek so bann konpagnon, enn ladan so enn garson vini, li anbras garson la, li met li asize. Apre enn moman, so tifi vini, li zis met li asize. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir li? Li dir li, et zis anver sa de zanfan la, mem pa enn anbrase. Mem pa enn anbrase. Et zis anver sa de zanfan la. Sa pou montre nou ki wi, antan ki enn imin, nou pou ena enn tandans kapav kontan enn, me selman pa amenn li okler konsiaman, e plis ankor, pa fer bann aksion okler ki pe montre par parol oubien aksion mem ki mo ena enn pansman pou enn ladan. Parey koumsa mem, kan nou get li dan le debi, li permet e li pa permet. Li permet ki nou rakont nou bann bon kiksoz a bann dimoun ki vreman pou oule nou dibien. E li pa permet, vedir, li permet ki nou kasiet bann lezot dimoun ki nou kapav panse pou oule nou ditor. Mem apre, dir, ayo, to ena bon nouvel, aster ki to dir mwa sa, mo gagn drwa pa dir twa depi boner. Fodre pa ou santi ou vexe si enn kikenn pa'nn dir ou enn kiksoz depi le debi. Ah, mo tann dir bon nouvel, to anvwa to fami. Fodre vant inn sorti pou, be, li pa ti oblize dir twa. Yakoub alayhi salam dir avek so garson, pa rakont sa to bann prop frer. Donk, si konsernan frer pe permet nou dan li, pou pa bizin rakont zot. Me twa, to enn koleg avek mwa, to enn kamarad avek mwa, to enn kouzin, kouzinn avek mwa. Mo pa bizin fini fer twa kone an premie. Donk, se bann kiksoz ki nou bizin pa santi nou vexe. Kan nou kone ki li dan ledrwa de enn personn, enn faver ki li ena, li pa oblize inform zot tou. Se pou sa ki Yakoub alayhis salam, li finn koz avek so garson pou dir li, to pa dir to bann frer sa rev ki to finn fer la. Ki li swa lor nou, nou pa oblize rakont zot tou, e ki li swa lor enn lot personn, pa santi ou vexe si enn ou bann pros pa'nn dir ou enn nouvel, kan finn marke pou ou gagn lanouvel, inshallah, li pou vinn ver ou, me pa santi ou kom enn viktim si zame ou finn fer retar dan gagn lanouvel, parski li dan so drwa pou li pa finn inform ou an premie. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.